Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwacha Zikomo ine ndithokoze kwa basi anthu akuno kwandakwera tere kukutilandira mwapadera atiyenda kwera pamaso pamasinyo chief ndi matiye anzawo koma koposera pamaso pa mfumu yathu yayikulu Paramount Chief Lundu. Ndithokoze chifukwa ngakhale ife amene timakhala kulilongwe tidabadwira mfumu yathu yayikulu konse kuchichewa nda amenewa ndiye kunabwera kuno nabwera kwathu kwambe tiwathokoze wadi. Komanso mama wangati uno kuti akhoza kubwera udzakhala nafe pano chinthu cha mtengo wapatali. Zikomo bwana DC chifukwa choonetsetsa mafumu ena nawo andandauko nonse kuno ndikuthokozeni. Ndithokozenso bambo Thumba amene atipempherera kuyikiza mwambo onsewu ndi tsiku la lero m'manja mwa chauta. Inu achomanika ndi nduna zinzanu motsogozedwa ndi second deputy president wa Malawi Congress Party Bidas Dikmia. Ndikuthokozeni nonse atsogoleri ngakhale akuno ku region. Ndithokozenso district yonse ya Chikwawa makamaka kuno Chikwawa Central ngati constituency imene tikufuna Benadeta Mlaka Maliro akhale woti imirira ku nyumba ya malamulo. Alipo alukayika za ameneyo mumvotera kumeneko makansala waja ndi woti athandizane naye ntchito ku council komanso kwangotsala masiku 6 tukamba ndiye kuti vote ya president mupatsanda koma mdalembetsa ye mdalembetsa tikuti tukwatsala masiku 6 ndino angati mdalembetsa uko muliponso mdalembetsa anyamata azimayi azibambo. Ine tunabwera kuno mwadaladala chifukwa mfuna ndidzabwereso zitukuko zina zija apempha zija zitatheka. Ndino angati mkavotera Chakwera takweza ni manja wanu mufuna Chakwera apitilire wani zimene tayambazi zipitilire koma zipitilirenso ni mphamvu mothamanga. Zifukwa zake nazi zikomo zifukwa zake nazi kuno kwathu timakamba nkhani ya njala nthawi zonse chifukwa afumu ananena ziwiri. Madzi akachuluka zimaononga zolima komanso dzuwa likachuluka limaononga zolima. Koma pulani imene tinayo njakuti pologalamu iyi project yapaderadera ya kanala iyi Shire Valley Transformation ndiye kuti konse kuno kukhala kukudyetsa Malawi yense chifukwa tikangoyamba pologalamu imeneyi ili kumatero tsopano kuti timalize zokonzekera zonse. Mudziwa kuti amfumu nkhani alilondola bwino chifukwa ku intake uko zinthu zinaonongeka kamba ka mastorm amene anatipeza. Macyclone waja sakutithandiza kusintha kwa nyengo zikuonjezera mavuto amene ife tikukumana nawo ngati Amalawi.
ndiye kuno kuti tsopano ku intake kuja zinthu zakonzeka, nkhani ya magetsi adawonongeka, zinthu zidakonzeka, mpofunika kuti project ikangomalizika tidayesera kuti tiyamba nthawi ngati ino mvula isanabwere kuti ulimi wamthirira uchitike mwakathithi. Akangomaliza tiyamba pologalamu imeneyi. Idzakhala pologalamu yayikulu koposa ku Southern Africa yonse ya ulimi wamthirira. Pali pano tachita chiyani kuti chakudya chipezeke? Takagula chimanga china, ndipo chimangacho chiubwera, nchofunika kunonso tisakuiwale chifukwa mwadandaula. Ndipo madandaula amenewa ndiwa dziko lonse, koma kuno makamaka chifukwa chakuti nkumalilenso tilibe pogwira, tilibe kothawira, mpofunika thandizo lifike mwamsanga. Chimanga china tinauza alimi wena amene ali nkuthekera, tinapatsa ndalama kupyolera mwanifi kuti alime chimanga cha ulimi wamthirira pa nthawi imeneyi. Tuyembekezera mvula chaka chino kuti chauta atikomere mtima atipatse mvula yabwino. Koma walima chimanganso ndiye chimenecho kuonjezera nchimene tagula. World Food Program akutithandizanso, tifuna kulikonse chimanga chipezeke, tikuyembekezera nyengo ina yakuti tidzalime. Ndipo kuno kwandakwera amfumu adandaula, ngakhale uyo akhale MP wadandaula kuti tichitepo kanthu mwamsanga chifukwa kuno anthu mukuvutika. Boma lino limavomereza mavuto amene takumana nawo, koma timanenanso njira zimene tili kutsata kuti tithane ndi mavuto amenewa, ndipo zayamba kale kugwira ntchito njira zimenezi chifukwa tifuna inu mupumule kwabwino pali pano, koma tifunanso kuti kutsogoloku tikonzekeretu kuti zinthu zonse zizidzayenda bwinobwino. Chifukwa chake ma project akuluakulu ngati amenewa ndi wothandiza koposa. Ndipo zikomo chifukwa cha chidwi chakuti kuno maphunziro apite patsogolo, kotero kuti ife tifuna tithandize ana asakwatiwe asanafike zaka 18 ndi malamulo wa dziko lathu. Ndipo tikaphunzitsa atsikanawa tathandiza kuti chitukuko chiyende msanga mdziko mwathu. Komanso nkhani ya chipatalayi, ma TA4 woti aluthandizika ndi ka health center kakang'ono kuno, mpofunikanso zimenezo tizilondole bwinobwino chifukwa aliyense tifuna akhale mankhwala pafupi, dokotala pafupi, nesi pafupi, chipatala pafupi. Zimenezo zilithandizire kuti umoyo wathu tikhale anthu amene tili amphamvu kupititsa patsogolo chitukuko chathu. Chifukwa chake ndikuyamikeni kuti madzi aukhondo pano alipo, magetsi afika. Zimenezo zilithandizire kuti ngakhale pa trading ngati pano anthu apeze zochita, achinyamata, azimayi, ochita ma business osiyanasiyana. Vuto linatu ndakuti kuno kwathu zinthu zimakakwera mtengo zimapweteka ife kuno kumidzi chifukwa tilibe ndalama yokwanira yoti tikagulire zinthu zofunikirazo. Zinazi nchifukwa chakuti katundu uja obwera ku Malawi tikamayitanitsa kunja amabwera mu njira yodula kwambiri, ndiye anthu amadulitsanso katunduyo. Chifukwa chake tayamba project yakuti njanje ija iyambenso kugwira ntchito, ndipo dzuloli nali kunsanje kumene yafika pa boma paja, posachedwa apa ifika pa Bangula, mpaka tikalumikize mmene timachitira kale. Zimenezo zithandiziranso kubweretsa ntchito zambirimbiri kwa achinyamata ndi azimayi, azibambo, ankhaninkhani. Koma kunoku mpofunika kuti tidziwenso kuti alipo wena sakugwirizana ndi mapulogalamu ndi mapulani amene Chakwera ndi MCP tawayika kuti tithandize dziko lino likhale dziko lodzidalira, dziko lodzidyetsa, dziko lakuti zintchito ndi zochitachita aliyense akhale bize. Woterewa amafuna kuti chuma chathu chingokhalabe molamulidwa ndi anthu ochepa, ndiwo azikhala zikhwaya. Ife tapanga mapulani adaladala kuti tichulukitse zikhwaya za chuma ku Malawi kuno,
pomachita mapologalamu akuti ngakhale ngongole za nifi chatsopano isanduke banki yapaderadera kuti ngakhale kuno kwandakwera anthu mukhoza kukhala omasuka mabizinesi ang'onoang'ono palibe kanthu ingachepe koma bolani mukhale ni mpamba wokuthandizirani kuti mupite pena pake. Wena amene akulimbikira mabizinesi awo afika kale stage ina alandireso ndalama zochulukira zofanana ndi zimene afuna achite kuti bizinesi yawo ichokenso pamene ilili aliyense azikula. Ndipo zinthu zikatere tithandizana kupetsana zochita aliyense wa ife. Tikatero dziko likhala lodzidalira. Ngakhale vana kutsogolo kutayika tsogolo account kuti vana wobadwa tiziwayikira ndalama ngati yoyikiza investment kuti ikamadzichulukitsa zaka zonse mwana uja podzakwana zaka 18 adzakhala kale ndi thumba la chuma limene akhoza kuthandizidwa nalo kupita ku university ku sukulu ya ukachenjede kapenanso kuyambira mabizinesi osiyanasiyana. Udzakhala mbadwo woyamba umenewu wakuti anthu ake ndi mamiliyonea kale. Tikatero tathana ndi umphawi wadzaoneni kumalawi kwathu kuno. Zimenezo ndikukambadala pofuna kupatsani inu chiyembekezo. Mavuto amene alipo amveka bwinobwino. Zinthu zimenezo zidafika kale ku ofesi kufotokoza malo ndi kusowedwa kwa kumene mukulima kapenanso kukhala chifukwa chakuti tili ndi maprojekti wena akuluakulu amene akuthandiziranso ntchito za kukopa alendo kubwera kwathu kuno. Zimenezi timatha kukhala pansi nkukambirana chifukwa Chakwera amakhulupirira kuti nkhondo simanga mudzi. Ngakhale pa zandale wosachita kampeni yonyoza wina yofunitsa yoyambitsa phokoso ndi wena yoyambitsa ndewo ndi wena ayi. Komanso tikasemphana chichewa ngakhale ndi anthu amene tigwira nawo ntchito amene tichita nawo mabizinesi pofunika kukhala pansi. Ndiye nkhani zimenezo tikhala pansi kuti tonse aliyense azioneka kuti ine napambana. Nkhani zofuna kuti wina mpakana khaule ndiye kuti amapambana wina pamene wina wavutika. Ife timafuna tizikhala tikakhala pansi aliyense aone kuti tapeza njira yeniyeni yabwino yakusungira bata ndi mtendere mdziko mwathu komanso kuti aliyense azitukuka. Tagwirizana pamenepo ati? Ndiyene ndimafuna ndikuthokozeni mwapadera. First Lady alipo mpana mamvera nkhani ya msukulu za tsikana wathandiza madera wena ndi wena malingati kapezanso wena wotithandizira timagwira ntchito limodzi kuti alimbikitse maphunziro makamaka atsikana tere wena amene amatayidwa posowa wowathandizira kuimba sukulu kaya ku sekondari yakuti athandiza mpaka atsikana wena apita ku mayunivesiti tsopano chifukwa cha programu yotere. Mtima wawo monga munthu wokulira kumudzi nayenso amadziwa mavuto amene atsikana kuno kumidzi amakumana nawo pofuna kuwathandiza akuchita zonsezo. Ndiye tupempha kuti sabata la mawali lachiwiri masiku 6 wokha watsala inuyo ndine tigwirizane tipititse patsogolo chitukuko chimenechi mothamanga. Chifukwa chakenso ndatenga vitumbiko mumba ngati wachiwiri wanga paliwiro limeneli chifukwa ndi mnyamata amene watithandizira kuti wena amene sakufunirani zabwino m'malawi muno amabisa dala katundu kuti azikwera mitengo. Watithandizira kuti achukumitse zinthu zaboma ziziyenda mwamsanga. Ndipo tinchikhulupiriro kuti teremu yachiwiri imene ikuyamba sabata la mawali ino mukavota ife nkupambana ikhala teremu imene ithandize kuthamangitsa chitukuko ngakhale kuno kwandakwera. Tamvana bati? Takwezaniso manja amene mukavota ndipo mwatsimikiza mtima kuti mukavotera Chakwera. Ngati mulipo pano Ambuye akudalitseni nonse amene muli kufuna kutero masabata masiku 6 watsalawa. Agogo Paramount Chief Lundu komanso andakwera kuno kwanu ayi kunonso nkwathu tsano ndadziwako
nimangodutsani njira. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.